me ariyatā dhammā. Uddiṭṭhā tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Uddiṭṭhā dvenavuti pācittiyā dhammā. Uddiṭṭhā cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Uddiṭṭhā pañcasattati sekhiyā dhammā. Uddiṭṭhā sattādhikaraṇasamathā dhammā. Ettakaṃ tassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaddhamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi avivadamānehi sikkhitabbanti. Bhikkhupātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ. Navaṃ pana bhikkhūnaṃ santhataṃ kārāpetvā chabbassā niddhāretabbaṃ orena cecca nava santhataṃ santhataṃ vissañcetvā vā avissañcetvā vā aññaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya aññatarā bhikkhusampattiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pama Nisīdanasanthataṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasanthatassa āmantā sugatavidatthi ādātabbā dubbaṇṇakaraṇāya. Anādā ce bhikkhu purāṇasanthatassa āmantā sugatavidatthi navaṃ nisīdanasanthataṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva addhānamaggappaṭipannassa elakalomāni uppajjeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni paṭiggahetvā tiyojanaparamaṃ sahatthā āharetabbāni asante hārake katvā ce uttariṃ āhareyya asantepi hārake nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātikāya bhikkhuniyā elakalomāni dhovāpeyya vā rajāpeyya vā vijjāpeyya vā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cattarūparajataṃ uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā upaniṭṭhitaṃ vā sādiyeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine ehāratampi ce bhikkhu ticīvarena vippavaseyya aññatarā bhikkhusampattiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine bhikkhunā paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ paṭiggahetvā khippameva kāretabbaṃ. No cassa pāripūrimassa paramantena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ ūnassa pāripūriyā satiyā paccāsāya katvā ce uttariṃ nikkhipeyya satiyāpi paccāsāya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovāpeyya vā rajāpeyya vā āgotāpeyya vā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatarā pārivaṭṭakā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ gahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā cīvaraṃ yāpeyya aññatarā samayā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu naṭṭhacīvaro vā ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātako gahapati vā gahapatānī vā bahuhi cīvarehi abhihaṭṭhuṃ pavāreyya santhalottaraparamantena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ tato ce uttariṃ sādiyeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Lāghavapaññaṃ alaññako hoti mātugāmaññudellāhi vācāhi obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tarārūpe āsane mātugāmena saddhiṃ eko ekāya rahū nisajjaṃ āpajjatamenaṃ saddheyyavacasā upāsikā disvā dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya saṅghādisesena vā pācittiyena vā nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo saṅghādisesena vā pācittiyena vā yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vadeyya tena so bhikkhu kāretabbo ayampi dhammo aniyato. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī. Evametaṃ dhārayāmi. Aniyatuddesā.